Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana wa syafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wonten pangersanipun para sesepuh, bini sepuh, para bapak, para ibu, para jamaah salat maghrib Masjid Baitur Ridha ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Langkung rumiyin semoga nuwun kula panjenengan sami tansah muji dalah syukur dumateng Allah wonten ing kesempatan dalu menika kula panjenengan sami saged netepi saperangan kewajiban kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Inggih menika nindakaken salat maghrib kanthi berjamaah dipun lajengaken majelis thalabul ilmi, majelis ilmu. Mugi-mugi rawuhipun kula panjenengan sami saking dalem dumugi Masjid Baitur Ridha menika saestu dipun tampi dipun ridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Shalawat ugi salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dumateng para keluarganipun, para sahabatipun, para penderekipun. Mugi-mugi kula panjenengan sami kalebet ewanipun umat beliau ingkang tansah mituhu dawuh sunahipun sehingga minjang wonten ing yaumul qiyamah kula panjenengan sami mugi-mugi pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, saderengipun kula lajengaken matur kula nyuwun pangapunten wonten ing kesempatan dalu menika saestu kula namung netepi dawuhipun guru kula Ustadz Widaya kala dalu beliau dawuh dumateng kula supados sareng-sareng ngaos wonten ing Masjid Baitur Ridha menika. Niki kesempatan ingkang sepisan kula panjenengan sami kula silaturahmi wonten ing Masjid Baitur Ridha menika. Saderengipun kula lajengaken matur wonten setunggalipun istilah menawi kula panjenengan sami sampun sami pirsa wonten istilah tak kenal maka tak sayang ngoten Pak. Tak kenal maka tak sayang. Saderengipun izin kaula nemangaken kula nami Zaki Mizanul Azam saking Pondok Pesantren Baitul Hikmah Sukoharjo. Sampun nate mireng mboten Pak? Pondok Baitul Hikmah. Sampun nggih. Pondok Baitul Hikmah dipun napa niki familiaripun niku pondokipun Pak Harun ingkang mapan wonten selatan Rumah Sakit Nilma Rasuri. Menawi beberapa waktu yang lalu beberapa asatid nate sareng-sareng ngaos wonten ing Masjid Baitur Ridha menika. Kula nembe sepisan niki ngaos sareng-sareng kalian panjenengan sedaya wonten ing Masjid Baitur Ridha menika. Alhamdulillah kula nekseni masjid menika makmur jamaahipun. Jamaah maghribipun nggih makmur kala dalu kula nggih salat isya ten mriki kuatah jamaahipun insyaallah menika ndadosaken kula panjenengan sami langkung dipun paringi rahmat saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Kula asli saking Klaten, domisili sakmenika wonten Dukuh Nglawu Telukan Grogol Sukoharjo. Nglawu Grogol nggih Pak, sanes Nglawu, sanes Lawu nguter sanes. Ing Nglawu Grogol nggih sawetanipun napa Sungai Bengawan Solo, sakidulipun Jembatan Bacem.
Istri kula sakmenika wonten napa asli saking Kampung Jamu. Kampung Jamu niku pundi, Pak? Nguter. Niki nggih nderek kalih anak kula. Alhamdulillah mugi-mugi kanthi sekedhik pitepangan menika ndadosaken raos saling mencintai, saling menyayangi kula panjenengan sami sesama saudara muslim. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, Rasulullah nate paring pangandikan dumateng kula panjenengan sami babagan keutamaan majelis ilmu. Saderengipun mengkih kula matur wonten setunggalipun tema ngantos isya mengkih nggih insyaallah. Rasulullah paring pangandikan, idza marartum bi riyadil jannah farta'u. Wahai para sahabat, ketika engkau berjalan kemudian menemui taman-taman surga, maka singgahlah sejenak. Kemudian para sahabat tanglet dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wa ma riyadul jannah? Ya Rasulullah, napa niku taman-taman surga wonten ing alam donya niku napa? Ya. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, majalisuz zikri. Taman-taman surga di dunia ini adalah majelis-majelis ilmu, majelis-majelis zikir. Maka majelis zikir menika ugi dinamakan taman surga karena memang keindahannya, kenikmatannya, ketenangannya betul-betul kita dapatkan dibandingkan kita berkunjung ke beberapa taman-taman yang ada di sekitar kita. Ya, ini taman surga ini, taman majelis ilmu pada sore hari ini insya Allah lebih baik daripada Taman Pakujoyo. Karena Taman Pakujoyo niku kathah jajanane, insya Allah ten majelis ilmu menika kathah pahalane insya Allah. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, bahkan ketika kita selalu menuntut ilmu, ketika kita selalu menimba ilmu sareng-sareng, mila wonten ing mriki boten ateges kula menggurui panjenengan sedaya, kita sami-sami ngaos mawon bilih wonten setunggalipun imam naminipun Imam Ahmad bin Hambal nate dipun tangleti kalih muridipun, wahai imam, jenengan niku sampun sepuh, yuswanipun sampun kathah, rambutipun sampun kathah ubanipun, sampun benten wernanipun. Nggih. Kalau masih muda rambutnya warnanya hitam. Kalau sudah sepuh rambutnya warnanya menjadi putih, ngoten nggih Pak. Mila kathah ubanipun sudah terhindar dari dunia hitam menuju ke dunia putih. Niku rambut kita sudah mulai memutih. Kulit-kulit kita juga sudah mulai keriput. Imam Ahmad dipun tangliti kalih muridipun, wahai imam, jenengan niku sampun sepuh, jenengan niku sampun lanjut usia, jenengan niku sampun kathah ubanipun, kok tesih semangat ngaji, kok tesih semangat menimba ilmu, kok tesih semangat nulis-nulis ilmu. Lajeng Imam Ahmad ngendikan dumateng muridipun, ma'al mahbarah ilal maqbarah. Pada sebelumnya muridnya itu bertanya kepada beliau, ilamata wa anta ma'al mahbarah, wahai imam, sampai kapan engkau ini bersama tinta, sampai kapan engkau ini bersama ilmu, sampai kapan engkau ini remen kalian ngaji, sampai kapan? Kata Imam Ahmad bin Hambal, beliau ngendikaken, ma'al mahbarah ilal maqbarah, aku akan selalu bersama ilmu ini sampai aku masuk ke liang lahat. Maka Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, niki sedaya mboten tiang enem, bahkan kathah tiang sepuhipun. Artinya kalau kita sampun lanjut usia, sampun sepuh, tesih semangat ngaji, mudah-mudahan ini salah satu tanda Allah ngersake kesainan dumateng kula panjenengan sami.
Kados dene dipun ngendikaken Kanjeng Nabi, idza aradallahu bi'abdin khairan ista'malahu. Ketika Allah menghendaki kebaikan kepada seorang hamba, ista'malahu, Allah ini akan menjadikan hamba itu sebagai pegawainya. Monggo ingkang sampun cemawis saged dipun dahar kali dipun unjuk Pak. Sarang-sarang jenengan dahar kali ngunjuk kula tak sing matur. Biasanipun pengaosan sinambi dahar niku kathah ingkang mlebet nggih. Sing mlebet kathah insyaallah. Nggih, sing mlebet kathah. Nggih, kula wangsuli. Lajeng napa niku ketika Rasulullah SAW paring pangandikan di sini ya. Paring pangandikan, idza aradallahu bi'abdin khairan ista'malahu. Ketika Allah menghendaki kebaikan dumateng kula panjenengan sami, ista'malahu, Allah akan menggunakan hamba itu sebagai pegawainya, menjadikan hamba itu sebagai pegawainya. Wa kaifa yasta'miluhu ya Rasulullah? Lajeng para sahabat niki tanglet dumateng Kanjeng Nabi. Bagaimana Rasulullah ketika Allah memakaikan menjadikan hambanya itu sebagai pegawainya. Kemudian Rasulullah paring pangandikan yuwafiquhu li'amali sholih qabla mautihi. Ketika Allah ngersake kesainan dumateng hambanipun, ketika Allah menjadikan pegawai sebagai hambanya sebagai pegawai, maka Allah akan menetapkan, memberikan taufik kepada hambanya itu untuk selalu beramal soleh sebelum meninggal, sebelum ajal menjemputnya. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillahirabbil alamin, banyak kebaikan yang kita dapatkan ketika kita semuanya betul-betul ngaji, betul-betul remen kalian pengaosan. Niki sak sampunipun Ramadan mulai majelis ilmu malih, majelis taklim malih nembe sepisan niki napa sadèrènge sampun, Pak? Sampun nggih, masyaallah. Sampun. Rasulullah ugi paring satunggalipun keutamaan dumateng kula panjenengan sami. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Sinten kemawon ingkang melampah dateng majelis ilmu, sahalallahu bihi tariqan ilal jannah, Allah badhe memudahkan jalannya menuju ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Miturut pangandikanipun para ulama, hadis menika bukan hanya sekedar memudahkan seorang hamba menuju ke surganya Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi hadis menika dados ukuran ketika seorang hamba itu dekat dengan ngaji, ketika seorang hamba itu remen kalian ngaji, remen kalian pengaosan, remen kalian ilmu, remen kalian majelis ilmu, maka hamba tersebut jaraknya dengan surga itu dekat. Jaraknya dengan surga itu dekat. Caket mboten tebih, Pak. Mboten tebih. Kongso wangsulipun sinten kemawon ingkang mboten remen ngaji, mboten remen pengaosan, mboten remen majelis ilmu, bisa jadi naudzubillahi min dzalik, jaraknya dengan surga itu tebih jauh. Maka kula panjenengan sami pasti menginginkan jarak kita dengan surga itu dekat, mboten jauh. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, wonten ing kesempatan dalu menika sekedhik kita ngaos setunggalipun athar, setunggalipun riwayat saking setunggalipun sahabat yang mulia yang selalu bersama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dari kecil hingga dewasa. Sahabat ini bernama sahabat Abdullah ibnu Abbas. Suatu hari Abdullah bin Abbas ini selalu melayani Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ketika beliau hendak berwudu, ketika beliau hendak bersuci, ketika beliau hendak melaksanakan sholat, beliau sering mengambil air dalam bejana
Bejana mungkin bahasa kita nggih, ember ngoten nggih. Air dalam ember untuk dipakai Rasulullah untuk berwudu. Kemudian ketika diambilkan air untuk berwudu, Nabi berdoa kepada sahabat kecil saat itu, yaitu sahabat Abdullah bin Abbas. Berdoa dengan doa Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, fakihkan anak ini terhadap agama, mudahkanlah anak ini terhadap memahami agama, wa 'allimhu ta'wil, dan ajarilah ilmu-ilmu Al-Quran terhadap anak ini. Sehingga suatu saat ketika Abdullah bin Abbas semakin besar, ya semakin dewasa, beliau radhiyallahu anhu dinobatkan sebagai sahabat yang memiliki julukan Turjamanul Quran, ahli Al-Quran, ahli tafsir Al-Quran. Niki sahabat Abdullah ibnu Abbas. Suatu hari beliau radhiyallahu anhu nate paring pangandikan dumateng kula panjenengan sami yang membuat kita ini semakin bersemangat dalam beramal soleh, semakin bersemangat dalam menebar kebaikan kepada siapapun. Suatu hari sahabat Abdullah bin Abbas nate paring pangandikan, innalil hasanati dhiyaun fil wajhi wa nuron fil qalbi wa quwwatan fil jasadi wa sa'atan fir rizki wa mahabbatan fi qulubil khalqi. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sahabat Abdullah ibnu Abbas nate paring pangandikan dumateng kula panjenengan sami, innalil hasanati, sesungguhnya kebaikan yang terus-menerus kita lakukan menika akan melahirkan sekurang-kurangnya 5 hal. Menurut beliau akan melahirkan sekurang-kurangnya 5 dampak kebaikan yang kita lakukan. Yang pertama kata beliau, innalil hasanati dhiyaun fil wajhi. Sesungguhnya kebaikan yang terus-menerus kita lakukan itu akan melahirkan kecerahan pada wajah kita. Akan melahirkan kecerahan pada wajah kita semuanya. Sehingga kalau kebaikan ini selalu dilakukan oleh ibu-ibu misalnya, niki ibu-ibu pun wonten to jamaah ibu-ibu? Wonten nggih. Maka tidak perlu memakai make up, ya wajahnya ibu-ibu ini sampun glowing karena sudah selalu menebar kebaikan kepada siapapun. Kebaikan dalam arti riwayat ini bukan hanya kebaikan yang berupa hablum minallah, tapi kebaikan yang juga berupa hablum minannas. Karena kebaikan yang berupa hablum minallah, misalkan Salat ini kebaikan yang berupa hablum minallah, memperbaiki hubungan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi misalkan kita membantu sesama, menolong orang lain, saudara yang sedang kesulitan kita bantu, saudara yang sedang mengalami musibah kita doakan agar terhindar dari musibah, saudara yang sedang sakit kita tilei, kita jenguk. Itulah kebaikan-kebaikan yang kita lakukan yang berupa hablum minannas. Nah, ketika itu selalu kita lakukan, maka yang pertama faedahnya adalah akan melahirkan kecerahan pada wajah kita. Wajah ini ku mboten besengut, mboten kusem, mboten napa nggih? Mboten gelap ngoten nggih, tapi penuh dengan penuh dengan keceriaan. Karena salah satu tanda orang yang bertakwa itu adalah tolaqatul wajah. Wajahnya itu ceria, wajahnya itu selalu bahagia. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang kedua, wa inna lil hasanati nuron fil qalbi. Sesungguhnya kebaikan-kebaikan yang terus kita tanam, terus kita tebar, terus kita lakukan itu akan melahirkan cahaya dalam hati kita. Hati itu butuh cahaya, sebagaimana mata juga butuh cahaya. Misalipun kula panjenengan sami
nate berwisata, nate rekreasi ten salah satu gua. Nah, mriki sing paling terkenal Gua ten Pacitan. Gua napa niku, Pak? Gua Gong. Ya. Gua Gong pun nate mriko dereng, Pak? Sampun nate mriko nggih. Guane niku Padang napa Peteng, Pak? Peteng apa Padang mriko? Nek kula terakhir mriko niku Padang, mboten Peteng nggih. Ya, coba saja misalkan gua itu peteng, mboten wonten lampune, tidak ada cahaya di situ. Kemudian kita jalan ke dalam gua itu. Apa yang terjadi, Pak? Kesandung, kedaduk, nggih. Napa melih? Tiba, ngoten kepleset dan lain sebagainya. Kalau tidak ada cahaya, kalau tidak ada penerangan di dalam gua itu. Mungkin tidak harus di gua, ya. Bahkan di rumah kita ketika mati lampu sejenak saja, kula panjenengan pun bingung ngoten nggih. Pun bingung karena tidak ada cahaya. Dan kita kalau jalan tanpa cahaya, kadang tertabrak, kadang kesandung, kadang kedaduk, kepleset dan lain sebagainya karena tidak ada cahaya. Sama juga dengan hati kita. Kalau hati itu tidak ada cahayanya, maka dalam mengarungi kehidupan di dunia ini adanya mun ketabrak-tabrak terus. Ya. Sing haram ditabrak, sing dilarang ditabrak, sing boten sing diperintahke Gusti Allah boten ditindakake, sing dilarang kalih Gusti Allah malah dilakoni. Itu sebab karena cahaya dalam hati seseorang itu perlu dihidupkan. Maka hidupnya cahaya dalam hati seseorang bermula dari kebaikan yang selalu dilakukan. Innalil hasanati nuron fil qalbi. Sesungguhnya kebaikan yang kita lakukan itu termasuk hadir ke majelis ilmu menika ndadosaken kula panjenengan sami ini semakin menghidupkan hati kita, semakin membuat hati kita ini semakin bercahaya. Sehingga kalau hati itu hidup, sehingga kalau hati itu punya nutrisi sehat, insya Allah lebih mudah dalam melakukan amal kebaikan. Sebaliknya kalau hati itu sakit, hati itu gelap, maka sulit akan melakukan sebuah amalan. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, ingkang nomor 3 nggih menika wa innalil hasanati quwwatan fil jasadi. Sesungguhnya kata Ibnu Abbas, kebaikan yang selalu kita lakukan, kebaikan yang selalu kita perbuat, selalu kita amalkan itu akan melahirkan kekuatan pada fisik kita. Akan melahirkan kekuatan pada fisik kita. Bisa jadi hari ini kita diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala mungkin karena kebaikan yang selalu kita tanamkan. Mungkin karena kebaikan yang selalu kita amalkan. Saya teringat dengan salah satu kisah cerita dalam hadis Rasulullah SAW ketika beliau ditanya oleh setunggalipun sahabat, wahai Rasulullah, ayyun nasu khair? Wahai Rasulullah, siapa orang yang paling baik itu wahai Rasulullah? Siapa manusia terbaik itu wahai Rasulullah? Kata beliau, man tola umruhu wa hasuna amaluhu. Orang yang paling baik itu ngendikanipun Kanjeng Nabi adalah sinten ingkang tola umruhu, dawa yuswanipun, wa hasuna amaluhu, tetapi baik amalannya. Kata Rasulullah mekaten. Lajeng Rasulullah dipun tangleti malih kalih sahabat, wa ayyun nasu syarr ya Rasulullah. Lajeng tiyang ingkang paling mboten sae niku kados pundi wahai Rasulullah? Rasulullah paring jawaban, man tola umruhu wa sa'a amaluhu. Orang yang paling mboten sae niku adalah orang yang panjang usianya tetapi buruk amalannya. Maka insya Allah kula panjenengan sami dipun paringi yuswa ingkang dawa, tur nggih dipun paringi kemudahan dalam melakukan amal kebaikan. Karena kula panjenengan sami menika benten kalian umat terdahulu.
Kalau umat terdahulu itu Pak, umat terdahulu niku yuswanipun sampai hampir 1000 tahun. Contohipun Nabi Nuh alaihi salam. Dalam satu ayat di Quran dikatakan bahwa dakwahnya Nabi Nuh mawon itu 950 tahun. 950 tahun itu dakwai Nabi Nuh. Nah, itu belum hidupnya Nabi Nuh, usianya Nabi Nuh berapa ribu tahun ya? Mungkin sampai 1000 lebih ya mungkin. Wallahu taala alam bisawab. Tetapi kita sebagai umat Rasulullah ini ada yang usianya ini 100, Pak. Katosnya mboten wonten iki. Iya. 80 tahun wonten niki, Pak. Wonten. 80 tahun wonten, berarti bonusipun kathah. Umatipun Kanjeng Nabi niku dipun paringi ancer-ancer yuswa kalian Kanjeng Nabi pinten, Pak? Iya, sitina wa sab'ina sanah. A'maru ummati ma baina sitina wa sab'ina sanah. Adik di sana Nudik. Umur umatku nanti kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paling-paling hanya sekitar 60 sampai 70 tahun mawon. Niki kata Rasulullah. Ya berarti umuripun umat Kanjeng Nabi niku hanya sekitar 60 sampai 70 tahun mawon. Tapi niki kula mirsani kathah ingkang langkung 7 dosa niki. Kathah nggih, Pak. Kathah alhamdulillah. Ya. Tetapi bedanya kita, istimewanya kula panjenengan sami sebagai umat Nabi dibandingkan umat yang lainnya, itu kalau umat yang lainnya tidak banyak diberikan fadilah-fadilah dalam beramal, keutamaan-keutamaan dalam beramal, mboten kathah. Tapi kalau umatnya Rasulullah niku kathah sangat dipun paringi keutamaan-keutamaan dalam beramal. Contonipun wonten ing wulan Syawal niki. Wonten ing wulan Syawal niki ada satu amalan sunnah yang dianjurkan oleh Kanjeng Nabi nggih menika siam 6 dinten. Nggih ta, Pak? Siam 6 dinten. Ya. Setelah 30 hari kita siam wonten ing wulan suci Ramadan, Rasulullah dawuh dumateng kula panjenengan sami menganjurkan kepada kita untuk melanjutkan puasa 6 hari di bulan Syawal. Yang mana ketika kita melakukan puasa 6 hari di bulan Syawal menika, kula panjenengan sami niki badhe pikantuk keutamaan nggih menika seperti berpuasa setahun penuh. Seperti berpuasa setahun penuh. Dan keutamaan ini tidak diberikan kepada umat-umat terdahulu. Kita sebagai umat Rasulullah SAW diberikan keutamaan ini. Karena besarnya keutamaan ini, kadang-kadang nek dipun tangleti siam 3 dosa dinten wonten ing wulan suci Ramadan, kalih siam 6 dinten wonten ing wulan Syawal, abot pundi, Pak? Abot sing Ramadan napa sing Syawal, Pak? Syawal napa Ramadan, Pak? Syawal. Padahal gur ping pinten? Gur ping 6 ya padahal. Namung 6 dinten tapi ternyata lebih berat melaksanakan puasa di bulan Syawal tinimbang wonten ing wulan suci Ramadan. Ini menandakan ada satu kaidah dalam agama kita ngeten iki, Pak. Ketika kita melakukan sebuah amalan pada saat yang sama banyak orang-orang tidak melakukan amalan tersebut, maka amalan itu istimewa. Orang yang melakukan juga istimewa. Nggih. Waktunya juga istimewa. Contohnya pun 6 hari di bulan Syawal ini, pada saat kita poso, pada saat kita siam 6 hari di bulan Syawal, saat bersamaan orang baru beli ginastel awan-awan seger tenan ngoten nggih. Kayak kok seger tenan tuku ginastel gitu. Tapi kita sedang puasa. Tapi nek Ramadan kula panjenengan sami siam sanesipun nggih kathah ingkang siam. Ya. Nembe poso Syawal wonten acara halal bihalal. Akhire
Medhot wae lah, eman-eman niki wonten lontong opore kok eman-eman ngoten niki. Lah niki kan apa namanya? Godaan kita dalam puasa Syawal itu lebih banyak daripada ketika kita melakukan ibadah siyam wonten ing wulan Ramadan. Kenapa? Karena pada saat bersamaan banyak orang-orang tidak berpuasa. Maka kalau kita berpuasa, insya Allah amalan kita, orang yang melakukan amalan tersebut adalah orang yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, lajeng ingkang nomor sekawan, setelah kebaikan itu akan melahirkan kekuatan pada fisik kita, maka yang keempat adalah kebaikan itu akan melahirkan sa'atun fir rizki. Kebaikan yang kita lakukan, amal-amal soleh yang kita lakukan ini akan melahirkan keberkahan rezeki pada kita semuanya, akan melahirkan keluasan rezeki pada kita semuanya. Dan nyatanya orang yang selalu meningkatkan amal kebaikan itu, Allah berjanji kepada hamba tersebut, wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sinten kemawon ingkang tansah ningkataken kesaenan, ningkataken ketakwaan dumateng Allah Subhanahu wa taala, piyambakipun badhe dipun paringi satu keutamaan, yaitu diberikan jalan keluar dari setiap permasalahan-permasalahan hidupnya. Dan selanjutnya wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, piyambakipun badhe dipun paringi rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Tiang Jawi mastani rezeki tan kiniro, datangnya tidak disangka-sangka. Maka Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, ada seorang ulama di Mesir, nanti paring pangandikan. Ulama ini bernama Syekh Mutawalli Asy'arawi, babakan rezeki. Babakan rezeki, beliau mengatakan bahwa rezeki itu dibagi menjadi 4 derajat. Derajat yang pertama, darajatul adna. Derajat rezeki yang paling rendah adalah al-malu, harta. Yang kedua, darajatul a'la. Derajat rezeki yang paling tinggi adalah al-afiyah, kesehatan. Mila menawi wonten pitangletan, ya, purun bondone sekedhik napa cekap ngoten nggih, tapi kula panjenengan sami sehat wal afiat terus, napa kula panjenengan sami nggadahi bondo ingkang kuwatah nggih, tapi mendinten lara setruk terus, Pak. Pengin sing pundi, Pak? Bondone kathah tur nggih awake sehat ngoten. Niku sing dipilih awake dhewe nggih, Pak. Kula panjenengan sami sing disuwun ngoten niku nggih. Sing disuwun niku nggih rezekine bandane nggih kathah tur nggih sehat wal afiat. Tetapi tidak semua orang bisa seperti itu. Tapi kalau kita berpikir rezeki yang paling tinggi itu menurut Syekh Mutawalli Asy'arawi itu, Pak, derajat rezeki yang paling tinggi itu adalah al-afiyah, kesehatan. Mila sakniki menawi kula panjenengan sami dipun paringi sehat niku rezeki ingkang sangat berharga. Rezeki yang sangat bernilai tinggi harganya di hadapan Allah Subhanahu wa taala dan untuk kita semuanya. Kemudian yang ketiga, darajatul afdol, rezeki derajat yang paling utama itu adalah solahul abna. Kata beliau, derajat rezeki yang ketiga adalah derajat rezeki yang paling utama itu adalah solahul abna, anak-anak yang soleh. Ya, awake dhewe niki menawi napa bondone cekapan mboten kathah-kathah sanget, tapi dipun paringi putra putri, wayah, cucu, dzurriyyah ingkang soleh soleha, itulah rezeki yang sangat utama bagi kita semuanya. Kemudian derajat rezeki yang keempat, kata beliau, darajatut tamam, derajat rezeki yang paling sempurna nggih menika ridha Allah, ridhonipun Gusti
Allah Subhanahu wa taala. Wonten setunggalipun riwayat dipun ngendikaken, ridallah ghayatun la tujrak. Keridhaan Allah itu sesuatu yang jangan pernah kita tinggalkan. Waridun nas ghayatun la tudrak. Tetapi keridhaan manusia itu sesuatu yang tidak akan pernah kita capai. Siji lan sijine selera satu dengan selera yang lainnya berbeda-beda. Mila nek nuruti omongane wong niku mboten wonten telase. Tidak ada yang namanya puasnya. Satu dengan yang lainnya pasti akan berbeda-beda. Sak perfekipun, sak sae ini pun tiang ingkang gadah damel, tiang ingkang gadah hajatan, pasti ada orang yang tidak suka, pasti ada orang yang komentar. Karena kita memang tidak diciptakan untuk menuruti semua orang agar mau senang dengan kita, dan itu tidak akan pernah kita capai. Ridhon nas ghayatun la tudrak. Keridhaan manusia itu sesuatu yang tidak akan pernah kita capai. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, lajeng ingkang nomor gangsal inggih menika innalil hasanati, kebaikan yang selalu kita lakukan itu akan melahirkan mahabbah fi qulubil khalqi, kecintaan di hati orang-orang yang ada di sekitar kita. Wong remen tiyang ingkang nggadhahi sifat rendah hati, tiyang boten remen ingkang nggadhahi sifat sombong. Kula panjenengan sami remen menawi nggadhahi rencang kok napa niki lumrah rendah hati. Tapi kula panjenengan pasti mboten remen nggadhahi rencang sombong, nggadhahi rencang tinggi hati. Sombong niku napa Bapak Ibu? Sombong niku nggih menika al-kibru batarul haqi wa ghamtun nas. Sombong itu adalah meremehkan orang lain dan meremehkan orang lain, batarul haqi wa ghamtun nas, menolak kebenaran dan meremehkan orang lain. Niku yang dinamakan sombong. Yang jai paring istilah dadi wong niku ampun nggadhahi sifat adigang, adigung, adiguna. Adigang, adigung, adiguna. Mila Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, mugi-mugi kula panjenengan sami tansah ningkataken amal kesaenan, ningkataken amal ibadah, karena kebaikan-kebaikan yang kita lakukan itu hakikatnya bukan untuk siapa-siapa, tetapi kembali kepada diri kita masing-masing, bahkan untuk keluarga kita, untuk dzurriyyah kita, untuk anak keturunan kita, juga akan berdampak atas kebaikan yang selalu kita lakukan. Terakhir sebagai penutup Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, kalih menit malih adzan nggih. Kalih menit malih adzan niki sebagai penutup, dan ada satu syair, ada satu tembang menika ingkang menciptakan Sunan Kalijaga. Tembang niki nalika alit kula asring mireng, judulipun Sluku-sluku Bathok. Nate mireng mboten, Pak? Tesih apal tembangipun? Apal, Pak? Apal, Mbah? Nek generasi muda niki mboten apal, tapi nek kasepuhan insyaallah tasih apal. Kados pundi Pak ungulipun? Sluku-sluku bathok, bathoke ela-elo. Si Rama menyang Solo oleh-olehe payung muta, mak jentit lolo lobah, wong mati ora obah, yen obah medeni bocah, yen urip golek duit. Wah, terus apa nggih Pak nggih? Masya Allah, padahal tembang zaman kapan niku Pak? Wah, zaman begedak nggih. Ya. Tembang zaman cilikan niku nggih. Tapi kenapa kok masih hafal Pak? Karena memang kalau kita menghafal di masa kecil ibarat kita mengukir di atas batu. Nek ngapalke sepuh ngeten niki niku ibarat kita mengukir di atas air. Ora apal-apal ngoten nggih. Niki maknanipun kadosipun mekaten, mangke menawi kala salah dipun koreksi.
Sluku-sluku bathok-bathoke lailu. Hiduplah engkau sesukamu, tetapi ingatlah di tengah kehidupan kita, marilah kita selalu berbuat baik, beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibadah wonten ing temban menika simbolipun la ilaha. La ilaha niku napa, Pak? La ilaha illallah. Ya, la ilaha illallah. Tiang Jawirien maos la ilaha illallah dipun napa niki dipun wastani elo. Mila nek cah cilik niku nangis, cah cilik ajeng tilem dipun napa niki timang-timang tak lelo lego ngoten nggih. Benten kalian sakniki cah cilik nangis langsung cekeli HP. Termasuk kula niki Pak. Niki nek anak kula niki mau nangis, ora meneng-meneng senjata terakhir niku HP. Senjata terakhir niku HP. Nggih. Hiduplah engkau sesukamu di tengah kehidupanmu, jangan lupa ibadah. Si Romo menyang Solo, marilah kita untuk selalu mensucikan diri kita. Si Ramono awakmu, si Ramono jiwamu, badanmu dengan untuk selalu menjaga sholat. Ya, saya yakin di Masjid Baitur Ridha niki jamaahnya sampun full. Ramadan kalih mboten Ramadan mboten benten gitu Pak. Nggih. Gur bentene nek Ramadan tambah di teras ya. Betul ya Pak ya? Ya nek mboten Ramadan nggih tesih kebak nggih. Tapi kalau Ramadan tambah di teras. Maka ini satu kesyukuran bagi kita kalau kita selalu menjaga sholat 5 waktu, maka kula panjenengan sami badhe pikantuk oleh-oleh. Oleh-oleh napa? Payung muto. Payung niku tegesipun perlindungan. Tapi niki mboten perlindungan dari hujan, tapi payung muto, perlindungan saking Gusti Allah. Oh, berarti orang yang selalu menjaga sholatnya, dia akan selalu mendapatkan perlindungan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Lajeng kosok wangsulipun mak jentit lolobah. Orang yang tidak menjaga sholatnya, ingatlah mati itu sewaktu-waktu. Yang wis mati ora iso obah. Yen wis obah malah medeni bocah. Mila yen urip golek duit. Golek duit niku tegesipun apa? Golek bekal, dan sebaik-baik bekal itu adalah takwa. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadit taqwa, dan berbekalah karena sebaik-baik bekal itu adalah takwa. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, makaten ingkang saged kawula aturaken wonten kesempatan sekedhik menika, mugi-mugi silaturahmi kula panjenengan sami, majelis ilmu sareng-sareng ngaos kula panjenengan sami wonten kesempatan dalem menika ndadosaken kula panjenengan sami tansah dipun paringi keutamaan ingkang kathah saking Allah Subhanahu wa taala, dibimbing kalih Allah Subhanahu wa taala sehingga minjing menawi sampun titi wancinipun dipun timbali dening Allah, kula panjenengan sami sida kanthi husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Makaten ingkang saged kawula aturaken, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.